Nyob zoo os kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. No ces kuv rov qab mus thaij kuv ib tsob nroj, rov qab mus thaij kuv ib tsob tshuaj na. Kuv tsob tshuaj ntawm no ces nws yog tsob ziv os, nws yog tsob ziv ntug, yog tsob ziv ntug hauv paus na. Nej sawv daws ho caum caum kuv thiab ho pab nrog kuv saib thaum pib kom txog thaum xaus seb kuv yuav qhia hais tias kuv tsob ziv ntawm no es nws zoo ua tshuaj dab tsi no. Tsob ziv ntawm no es nws yog ib tsob zoo zoo ntau yam tshuaj thiab na. Zoo zoo ntau yam tshuaj thiab os. Peb saib txog muaj tej yam es peb xav tias nyuag li ntawd xwb ces nws tsis tshua muaj nuj nqis dab tsi no, tab sis yog thaum yus muab txog qhov mob ntawd ces yus twb ho tsis paub mus nrhiav thiab. Sawv daws pab nrog kuv saib kom txhua txhua tsob thiab. Kuv qhia txhua tsob na, txhua txhua tsob kuv qhia tawm tuaj ces puav leej yog cov es kuv twb siv siv dhau los xwb nawb mog. Es sawv daws pab caum kuv qab es nrog kuv saib txhua txhua tsob thiab os. Cas tau peb hnub no es kuv twb xav tias kuv yuav mus thaij kuv tej tshuaj deb nyob rau pem tej teb os, nyob rau nram tej teb no tab xyov tes cas kuv sib tsis tshua thov zoo thiab. Kuv lam thaij cov nyob ze tsev xwb tso, tej hnub yog tias kuv ho thov zoo rov qab thov zoo no ces kuv mam li mus thaij cov nyob deb thiab os. Tab sis kuv sis mob mob cov dab thiab tsis thov zoo thiab na yom, ces tau khaub thuas thiab na, ces kuv thiaj li hais tsis tau lus thiab na, kuv thiaj hais lus txawv txawv tas zog na. Kuv cov dab twb mob mob tau ob peb hnub los lawm, kuv twb yog kuv noj noj tshuaj thiab thiab kuv cov dab thiaj li tseem hais tau lus li no xwb os. Ntawm peb no ces ib phaum khaub thuas, tsis yog kuv ib leeg xwb os, tag zej tag zog sawv daws puav leej mob mob cov dab ib yam es kuv mob mob cov dab es kuv twb hu tsis tau kwv txhiaj li os, kuv hu tsis tau kwv txhiaj li. Kuv thaij kuv cov nroj tuaj rau nej saib, nej ho caum caum kuv thiab nawb. Nej caum caum kuv thiab es nej ho los nrog kuv saib seb kuv yuav qhia hais tias kuv tsob nroj ntawm no zoo ua tshuaj dab tsi os. Kuv tsob nroj ntawm no ces nws yog tsob ziv, tsob ziv no ces nws zoo zoo ua ntau yam tshuaj na. Cov me nyuam es no nphau siab zais plab los muab ua rau noj los zoo, muab coj mus tsau rau haus los zoo ho. No cov es Hmoob laus Hmoob hluas kuj xij, me nyuam yaus kuj xij na, cov es mob raum na. Cov mob raum es no nws lub raum ntawd tsis zoo lawm es nws lub raum ntawd lim tsis tau tej txo zaub txo mov kom du du. Cia xyaw daws rau cov dej no yuav mus ua zis na, es koj tso zis nro nro, es koj tso zis dawb paug cuag nkaus kua ntxhais na, es nej muab coj mus ua qe rau noj, nej khawb lub hauv paus na, khawb kiag lub hauv paus es khawb li plaub tsib lub es coj mus tsuav tsuag tsuag, muab ib lub qe coj los tsoo kiag do xyaw rau es nej muab coj mus ncu lossis coj mus cub tej rau noj na mog es noj li ntawd li peb zaug plaub zaug tsib zaug tej ntawd ces nws zoo na. Nws zoo zoo ua tshuaj rau cov mob raum es tso zis nro nro ntawd na mog. Tso zis nro nro, koj noj zaub noj mov ces yus lub raum tsis zoo lawm na, yus cov hlab raum ntawd thiab yus lub raum tsis zoo ces nws lim tsis tau cov dej ntshiab ntshiab mus ua zis ces nws lim tau tej niag txo zaub txo mov, tej niag kua zaub kua mov xyaw ces yus cov zis ntawd thiaj nro na, cov zis ntawd thiaj nro es nej muab tsob ntawm no coj mus ua qe rau noj. Tsob no ces tsis tshua rhaub haus na, tsob no na, tsob no ces yog ua qe noj ntau xwb os. Ob hnub ntawd kuv muaj ib tug niam ntxawm na, kuv ib tug niam ntxawm es nws hais tias mob mob nws lub duav tag zog es nws yeej nti tsis taus hlo ho ua daus no ntxiag xwb no, tuaj thoob plaws ib ce xwb no, nws mus khav es rau nraum tsev hoos maum es tsev tshuaj es lawv hais tias nws mob raum lawm, nws lub raum ces ua tsis tau hauj lwm zoo lawm, lim zaub lim mov tsis zoo, lim dej tsis zoo lawm, nws thiaj tso zis nro nro li ntawd. Nws tso zis ces muaj tso dawb paug cuag kua ntxhais ho, haj tseem muaj tso muaj ntsis ntsuab li liaj xyaw thiab na yom, ces ua rau txaus txaus txhawj li ces nws mus khav ces lawv hais li rau nws ces Nws tsis pom qab yuav nrhiav tshuaj dab tsi rau li no ces nws tsis paub nrhiav tshuaj thiab no ces nws thiaj tuaj ces kuv thiaj tuaj khawb kiag kuv tsob tshuaj ntawm no na. Kuv tuaj khawb kiag kuv tsob tshuaj no ces coj mus ua qe rau nws noj peb zaug xwb os. Kuv tus niam ntxawm no ces nyuam qhuav mob tau muaj ntshe muaj ib lub hlis tej los thiab os ces cia noj peb zaug xwb ces cia zoo kiag lawm os. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias leej twg ho xav paub thiab ho xav caum saib kuv tej nroj thiab no, ho muaj muaj mob ib yam li kuv thiab ho yuav xav kom tau nroj tau tshuaj tej coj mus noj coj mus siv thiab no ces ho caum caum kuv, ho hnov qab tiv tas kuv na, ho tiv tas kuv thiab, ho pab nias dag kiv thiab ho pab nias ntiv tes tsa rau kuv thiab. Kuv mus thaij kuv tej nroj tej tshuaj es sawv daws thiaj pom kuv thaij ces kuv cav tsis yog hais tias yuav ua ib yam li luag tej thaij ib tsob ces yuav kho tau kauj tawm mus txog 20 yam mob na. Kuv ces kuv kho zoo tsawg yam ces kuv hais zoo tsawg yam rau nej xwb. Yog nej ho paub siv tshaj saud no los nej ho coj mus siv os, nej ho siab dawb siab zoo nej ho xav qhia kuv thiab no los nej ho qhia hais tias peb tseem txawj siv rau yam no yam no thiab os no tuaj rau kuv. Yog tej tug ho tsis tau paub no los ho coj mus siv npaum ib yam li kuv hais xwb los yeej muaj muaj nuj nqis rau yus cuag dab tsi no. Nej ho pab caum caum kuv, nej ho pab tiv tas kuv thiab, txhob hnov qab nias đăng ký rau kuv thiab nias lub tswb rau kuv es no kuv mus thaij dua tsob es nej thiaj pom na. Es kuv lam muab thaij thaij li no rau nej saib xwb os, thaij thaij li no tso rau saum huab saum cua. Tej tug ho xav paub thiab ho xav tau nroj tau tshuaj coj mus siv no ces ho caum caum kuv thiab na mog. Es no kuv tej nroj tej tshuaj no ces kuv yeej muab siv kiag ntawm kuv txhais tes zoo es kuv thiaj hais tias nws kho tau yam mob no yam mob no no xwb os. Yog tias tej qho kuv tsis tau siv ces kuv yeej tsis hais. No ib tsob nroj no ces kuv tsuas yog qhia nws kho tau li ib yam txog ob yam mob xwb. No tej tsob ces nws yeej kho tau ntau tshaj saud tiam sis mas tej qho es yus twb ho siv siv lawm thiab los yog yus ho tsis niaj hnub siv no ces kuv twb ho tsis muab tham thiab li na yom. Ces kuv lam muab tham tham li no qhia rau sawv daws xwb es no sawv daws ho pab nrog kuv saib es ho paub hais tias tsob nroj ntawm no nws yog ib tsob tshuaj zoo zoo kho cov mob raum es tso zis nro nro thiab tso zis dawb paug ntawm no na. Es tsam leej twg ho tau tus mob zoo li ntawd ces ho tsis pom qab mus nrhiav dab tsi rau es ho tsis paub hais tias yuav muab yam twg rau no thiab os. Es nej pom no ces nej ho pab kuv muab kuv tsob nroj no share tawm thiab na, muab share tawm mus rau nej tej txheeb tej ze os, muab share tawm mus rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws kom sawv daws ho paub thiab sawv daws ho tau siv thiab os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv muab tham tham li no xwb es sawv daws nyob zoo na mog.